Hai sahabat semua, apa kabar hari ini? Semoga selalu sehat dan baik-baik saja. Oke okay, sahabat semua, kali ini aku mau masak nasi goreng Indonesian style ya, pakai kecap manis. Jadi sangat simple. Bahan yang kita butuhkan: bawang, uh, cincangan timun, wortel, dan telur. Pertama, kita tumis bawang bombay, bawang putih, sampai harum. Masukkan nasi, aduk merata, lalu kita kasih kecap manis. Cukupnya saja ya, nggak perlu banyak-banyak. Masih merica bubuk. aduk sampai semua warna kecap rata kasih wortel wortelnya udah akuoseng jadi udah mateng Kasih timun, aduk merata. terakhir kita cicip rasa kalau sudah pas bolehlah kita sajikan Nah, kita pakai topping telur goreng, bakso goreng juga boleh, sayur mayur, dan kalau suka yang pedas, boleh pakai sambal. Jadi, semua sesuai selera masing-masing. Pas banget ya, kalau yang suka kerupuk, boleh pakai kerupuk. Terima kasih semuanya. Semoga videonya ini bermanfaat. Terima kasih semuanya karena sudah support channel aku. Bagi yang belum, jangan lupa like, comment, subscribe agar tidak ketinggalan video-video selanjutnya. Selamat mencoba!